Hakan ameliyatla ilgili konuşmalara başlamış. Hadi ya. Senin de mi haberin yoktu? Yani yok. Ama söyleyecektir mutlaka. Ömer'e hazırlan minvalinde bir şeyler söylemiş. Olur. Ömer iyi. Benim aklım asıl şeye takılıyor da. Hop. Hakkımda konuşuyordunuz. Değil mi? Hadi söyleyin. Ne konuşuyordunuz? Yani başlamışsın ameliyat ekibinin hazırlıklarına. Hiç bize bir çıtlatma, bir akıl danışma, bir şöyle yaptım, böyle yaptım. Yok. Yok. Leyla ihtisasını bu alanda yaptı Hakan. Ona göre değerlendir. Sana da faydası dokunur. Çalışkan, istekli de. Evet, bir takım şeyleri kafamda oluşturuyorum ama şu anda netleşmiş, kesinleşmiş bir şey yok yani. Yani Ömer, Berk, Leyla üçü de yetenekli bence. Fakat üçünde defosu var. Ve daha da önemlisi üçüne de tam olarak güvenemiyorum. Ama şunu da söyleyeyim, içlerinden birisi benim baş yardımcılığımı yapmaya hepsinden bir adım daha önde. O da Ömer. her ne kadar ona sinir de olsam gibi doğru. Niye? Sana benziyor diye mi? Bu iyiydi ama. Destekle, aferin. Tamam, diyelim ki ameliyata kadar hepsinin bir defosunu buldun ya da yanlış bir şey yaptılar, bir şey fark ettin. O zaman ne yapacaksın? Ne olacak? B planımı uygulayacağım. Eski arkadaşlarımdan güvendiğim doktorlardan da bir ekip kuruyorum. Naçizane. Yani anlayacağınız işimi şansa bırakmamaya çalışıyorum. Ha ben buraya asıl ne için geldim ya? Söylemeden gidiyordum. Şimdi Erol Bey'in başında Berna bekliyor. O kızı dinlendirin. Çünkü 24 saat başında birinin beklemesi gerekiyor. O devriyeyi de sen ayarlarsan harika olur. Tabii. Bu arada bizden habersiz kimse ilaç vermeyecek Erol Bey'e. Bitti. Niye, ne oldu ki? Tahlil sonuçları geldi ve sonuçlarda olmaması gereken şeyleri saptadım. Bu da benim tadımı kaçırdı. Neyse, görüşürüz. Allah Allah. Olmaması gereken mi? Ömer! Bu en son ameliyat ettiğin çocukla ilgili kimse geldi mi yanına? Yo, o iki adam. Başka bir şey yok. Ha. İyi, ben de konuştum da onlarla. Tam anlayamasam da bir terslik var, haberin olsun. Bir de ameliyatı sen yaptığın için muhtemelen senden başını ağrıtacak şeyler isteyecekler, haberin olsun. Tamam hocam, olay belli zaten. Ne gördüysem onu yazacağım. Süper. Geçmiş olsun. Sağ olun Yalçın Hocam. Hah, Ömer de geldi. Annenle kapıda karşılaştık. Bir kere de gelip oğlumu ben göreyim dedim. İyi yapmışsın anne. Erol Bey'in dinlenmesi lazım. Ziyaretçi yasağı da koydum, haberin olsun. Yani olur da yanına gitmek istersen ben orada olacağım muhtemelen. Hoş geldiniz. Beni derhal Erol Bey'in odasına götür. Buyurun Yalçın Hocam, buyurun. Sen istemediğin sürece kimse annene tedavi ettiğimi bilmeyecek. Hadi gel anneciğim. Erol Bey, duyar duymaz geldim. Bir eksiğiniz var mı? Hemen temin edelim. Soru sormayalım, cevap beklemeyelim. Soru cevap şeklinde gitmesin. Seni bu odaya aldığıma pişman etme. Erol Bey senin buraya geldiğini gördü
O sana yeter herhalde. Erol Bey, ameliyat vaktine kadar en azından daha temiz, daha hijyen koşullarda Gümüşok'ta olmak ister miydiniz? Benim artık oradan oraya taşınacak halim yok. Bir an önce ameliyat olmam gerekiyor. Siz hiç merak etmeyin Erol Bey. Planlamaları yapıyorum. Sağlığınıza zarar gelmeyecek şekilde bu ameliyatı en kısa sürede yapacağım. Hiç merak etmeyin. Aferin. İşte bu. Gel anneciğim. Burası bizim dinlenme odamız. Ben sana bir çay koyayım istersen. Olur olur. Sen de biraz dinlenirsin. Burası çok güzelmiş. Hiç Gümüşok gibi değil. Orası otel gibiydi. Buranın ortamı çok daha rahat. Evet, öyledir. Merhaba, ben Leyla. Merhaba. Yani keşke bilseydik geleceğinizi. Ne yapıyorsun, çay mı? Ya böyle sallama çayla kuru kuru olur mu? Yok hiç önemli değil kızım. Ben siz ne yiyip içerseniz ondan isterim. Medya Hanım, siz bu gece burada mı kalacaksınız? Sen lojmanda kalmıyor musun? Birlikte kalırdık. Ben yalnız kalmıyorum ama. Yanımda bir arkadaş daha var. Biraz da sorunlu, sağ olsun. Bizim orada bir otel vardı. Ben oraya yerleştireyim seni. Yok, hiç gerek yok. Siz hiç düzeninizi bozmayın. Medya Hanım bu gece bende kalsın. Yani benim odamda zaten ikili yatak var. Ben hallederim. Hiç sorun yok. Zaten Ömer'le bizim odalarımız da karşılıklı. Siz de oğlunuzdan uzak kalmamış olursunuz. Yok, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Annem rahat edemez zaten öyle. Yo benim için sorun değil. Ben Leyla'ya rahatsızlık vermek istemem. Yok canım, olur mu öyle şey? Bak, gördün mü? Sorun yokmuş. O zaman ben çay koyayım. İçer misin? Olur. Yani söyleme dediniz. Söylemedim ama şimdi kendimi daha da zor bir duruma soktum. Baksanıza. Her şey daha çok yeni Bülent Bey. Telaşlanmayın lütfen. Yani Yalçın Bey buralar için sizi en fazla biraz azarlar. Siz de o sırada dikkatini çekecek başka bir şey söylemeye bakın. İlgisini başka yöne versin. Aslında var öyle bir şey ama ne kadar işe yarar onu bilmiyorum. Nedir? Hakan'la Mine'nin arası bir süredir bozukmuş. Yani şimdi bunu Yalçın Hoca'ya söylesem yine sebebini öğrenemediğim için yine yaranamayacağım. Ama belki biraz sinirini alabilirim. Ne dersin, sence bunu söyleyeyim mi ortak? Ortak mı? Yani aramızda güzel bir işbirliği var diye dedim. Ona istinaden. Anlıyorum. İyi dediniz aslında. Şu sizi bizi de aradan çıkarsak artık. Olur. Bence sen Yalçın'a bu bilgiyi mutlaka söyle. Bu onu bir süre oyalar. Beni de gelişmelerden mutlaka haberdar et. Olur mu? Odana gel Bülent. Ameliyattaki adamın durumu nasıl? Kritik. Bu adam bizim için önemli. Bize iş yapan insanlar bunlar. Tam Erol Bey öğrenmesin derken orta yerine geliverdi. Nakil belgesi hazır. Ömer imzaladığında buradan alıp götüreceğiz. Gümüşok'ta daha rahat müdahale edebiliriz. Yalçın hocam, yani Ömer'in inadıyla uğraştırmasanız bizi. Ha şimdi bu adamı sevk etmek demek, Ömer için öldürmek demek gibi bir şey. Ya mümkün değil, kabul etmez. Uzattıkça uzatır, ucu nerelere gider? Hani mevzu da Tekin değil. Durumlar değişti artık. Ömer'in bana hayır diyebilecek lüksü kalmadı. Yalçın hocam, Ömer'den bahsediyoruz. Sen benim hiç boş laf ettiğimi duydun mu? Estağfurullah Yalçın hocam, yani olur mu öyle şey? O halde bir bildiğim var, anla. Yarın sabah ben de burada olacağım.
Ömer'in gözümün içine bakarak o kağıdı imzalamayacağını hiç düşünmüyorum. İnşallah Yalçın hocam. Yani ben şaşırdım sadece. Bana şaşkınlığın değil, uyanıklığın lazım. Boş yere dikmedim seni bunların başına. Yalçın hocam çalışıyorum. Her dakika uğraşıyorum. Hem sizinle paylaşmak istediğim duyumlar da var. Nasıl duyumlar? Hakan en büyük kalesinden de darbe yemiş gibi. Mine ile araları bozulmuş. Merhaba. Hastaneden çıkmak üzereydim. Gitmeden seni göreyim istedim. Oturabilir miyim? Afiyet olsun. Yalnızsın. Nereye varmaya çalışıyorsun Yalçın? Otelde cevabımı vermiştim. Evet. Sadece uğradım. Yalnız olduğunu görünce Yalnız değil. Yalnız falan değil Yalçın. Bu odada yalnız biri varsa o da bir tek sensin. ben Mine ile konuşuyordum. Bundan sonra konuşmuyorsun. Konuşmayacaksın. Bak bir takım şeyleri şimdiye kadar hep böyle centilmence halletmeye çalıştım. Hiç hak etmesen bile bunun için çaba gösterdim. Ama o benim kırmızı çizgim. Kimseyi dinlemem, yakarım canını Yalçın. Yapmayacaksın. Mine'yi rahat bırakacaksın bundan sonra, anladın? Ne böyle ya? Ne yiyorsun? Hiç bulaşma onlara. Ben bir şeyler ayarlayayım. Ben de acıktım. Hadi gel bir şeyler ısmarlayayım. Tamam. Baba, Oğlum, senin ne işin var burada? Keşke haber verseydin gelmeden. hastanede biraz sevimsiz bir hadise yaşadım diyeyim. Fazla kalamadım. Nereye gideceğimi de bilemedim. Sonra aklıma sen geldin. Biraz sohbet ederiz diye düşündüm. Otele gitseydin. Bağışla. Oğlum dahi olsa habersiz gelmemeliydim. Ama açıkçası canım sıkkındı. Senin de keyfin pek yerinde değil gibi. Hı? Gerçi Ulu Çınar'da insanın ruh halini dengeleyebilmesi pek kolay değil tabii ki. Hele ki oradaki o adamı da düşünecek Benim olursak. kimseyle bir derdim yok. Kimsenin de benimle yok. Karşımda Hakan konuşuyor sanki. Baba sen gerçekten bilerek beni deli etmek için mi böyle davranıyorsun? Ya senin yüzünden Leyla işinden oluyordu. Tabii benim de akılsızlığım yüzünden. Senin Leyla'ya zarar vermeyeceğini düşündüğümden. Leyla'ya yaptığım şey ona zarar vermedi. Aslına bakarsan uzun vadede onun iyiliği için bir köprü oluşturdu. Sana gelince oğlum. Sen benim tek evladımsın. Ne yapıyorsam seni korumak için, senin için yapıyorum. Bir gün baba olduğun zaman seni korumak için nelerle, kimlerle uğraştığımı daha iyi anlayacaksın. Erol Bey'in ameliyatı senin istikbalin için çok önemli. Benimse seni koruyabilmemin, korumaya devam edebilmemin tek yolu.
Bu yüzden hayatta en güvendiğim, tek varlığımın o ameliyathanede olmasını istiyorum. Ne yap ne et, o ameliyata gir. Erol Bey'in ameliyatı çok önemli. Eğer bunu başarırsan hiç kimse önünde duramaz. Hiç kimse. Anne sen bu gece bende kal. Ben hastanede kalırım. Zaten alışık olmadığım yer değil. Oğlum, kız bizden önce gitmiş, yatağı açmış, düzenini değiştirmiş. Ben canım istemedi diye şimdi gelmiyorum mu diyeyim? Ya tamam ben söyleyeyim sen söyleme. Aa Ömer, koca adam oldun hala aynısın. Tutturduğunu tutturuyorsun yani. Belki de Leyla öyle içten söylemedi onu. Yani içten içe keşke gelmese diyor. Kız zaten bütün gün çalışıyor. Hatta gitmesen sevinir bence. Sen ne kadar yakınsın arkadaşınla? Yani ona 200'lü mü diyorsun? Leyla mı 200'dü? O hem doğrucudur hem de dürüst. Sözleri de bayağı can yakar. Ama beni içtenlikle davet etmediğini ima ediyorsun. Anne gitme işte ya. Ne olur. Yaşlandıkça jetonun köşeleri. Ömer, sen Leyla'ya aşık mısın? Hani birden sorulur mu ya öyle? Sana hep Leyla'lar mı denk geliyor? Sen bu akşam şimdi bende kalıyorsun değil mi? Ömer, bu Leyla yoksa o Leyla mı? Hani kitapların üzerinde adı yazılı olan. Anne, bu gece bende kalıyorsun. Tamam mı? Anlaştık mı? Bu gece gelinimle 2 lafın belini çıtlatasın var. Anne bak sakın, sakın. Ben bu aramızdaki olan şeyi sineye çektim. Ama kimseye bir şey anlatmak yok. Tamam mı? Ömer, ben niye Leyla'ya aramızdaki şeyleri anlatayım? Tamam sırf o değil. Leyla ile öyle duygusal konulara girmiyorsun. Tamam mı? Bizim aramızda öyle sandığın gibi bir şey yok. Tamam. Anlatmam. Medya Hanım. Ne güzel sizi görmek. Sizi de öyle. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim, çok daha iyiyim. Güzel. Hazır sizi görmüşken ilk türün etkisini anlamak adına bir kan örneği almak isterim sizden. Bu ilginiz karşısında çok mahcup oluyorum. Yalçın Hoca bir şeyle ya çok ilgilenir ya da hiç ilgisini çekmez. Beni çok iyi gözlemlemişsin, bravo. Buyurun. Sancar. Buyurun. Buyurun. Gün içinde nasıl hissediyorsunuz kendinizi? İyiyim, eskiye göre çok daha iyi. İlacın bu kadar çabuk tepki vermesi, etki etmesi çok güzel. Canınız yanmıyor değil mi? İyiyim. Bu kadarı yeterli olur sanırım. Bir an önce sonuçlarını alırız. Dolaba koy. Geçmiş olsun. Sağ olun. Leyla biraz konuşabilir miyiz seninle? Medya teyze dinlensin. Siz geçin, ben geliyorum birazdan. Gel biz çıkalım anne. Tekrar teşekkür. İyi geceler. Ben alayım onu. Buyurun diyeceğim ama yani çok da müsait değilim aslında.
damdan düşer gibi gelip de davet bekleyecek halim yok. Merak etme. Berk için mi geldiniz? Berk, sen, Ömer için. Herkes için. Ama merak ettiğim bir şey de var. Hakan hocanız. Erol Bey'in ameliyatını seni de dahil etti mi? Henüz konuşmadık. Ama Ömer'le görüştüğünü biliyorum. İşte Hakan'ın garip halleri. Kalp cerrahisi konusunda uzman olan sensin ama o Ömer'le konuşuyor. Erol Bey'in ameliyatı çok önemli. O yüzden bu ameliyatta güvendiğim birisinin olmasını istiyorum. Bu kişi sensin. O ameliyatta olmanı istiyorum. Bu çok önemli. Ne yapıp ne edip o ameliyata gir. Bu senin için de önemli. Maşallah kızım, her yer tertemiz. Perdeler kar gibi. Ellerine sağlık. Yani işte yapıyor lojmandaki çalışanlar sağ olsunlar. Yoksa bazen sokağın hali bile buradan daha iyi oluyor. Benimki de tam tersi. Raftan tişörtü alırken alttaki de gelirse tüm dolabı yeniden baştan dizer. Ha, o zaman bunu siz söylemeyin Ömer'e. Yani Ömer'in eline böyle bir koz geçerse kullanır bunu. Çok dalga geçer o yüzden. O bir yandan aman anne şunu söyleme. Sen bir yandan aman anne bunu söyleme. Ay çocuğum. Ne fark eder? Sen de benim kızım sayılmaz mısın? Ya siz böyle çok cana yakın, çok sevecen birisiniz. Ya içim açılıyor benim sizle konuşurken ama ben biraz arızalıyım. Yani bir şey diyememem, bu suskunluğum o yüzden. Kusura bakmayın. Yorma kendini kızım. Bana olduğu kadar konuşmak sana kolay değil tabii. Hem anlat desem de ne denir, nasıl anlatılır ki böyle şeyler? Yani öyle çok da anlatılacak bir şey yok aslında. Ben aslında açıkçası size bir şey söylemek istiyordum. Tabii tabii, içinden nasıl geliyorsa. Ben sizin bu hastalığı atlatacağınıza inanıyorum. Biz hepimiz, bütün ekip sizin yanınızdayız. Hiç merak etmeyin. Sağ ol kuzum. Özür dilerim, sizi üzmek istememiştim. Leyla'cığım, sen kötü hissetmek görmemişsin. Mutluluk bu. Yıllarca hiç kimse benim kapımı çalmadı. Ama işte her şerde bir hayır vardır. Kim derdi ki ülkenin en iyi doktorları benim için sıraya girecek diye. Yani ne demek canım, olur mu öyle şey tabii ki. Peki siz Ömer'le bu hastalık durumu yüzünden mi tekrar konuşmaya başladınız? Yani benim bildiğim aranız biraz bozuktu. Anne oğul arasında olan şeyler. Ben hatalıydım diyelim. Ama Ömer unuttuysa ben de unuttum. Hiç açmayalım bu konuyu, olur mu? Tabii tabii, anlıyorum. O zaman siz de yorulmuşsunuzdur. Ben size pijama çıkarayım. Sağ ol kızım.
Soğanlı yaptırdım ha. Herhalde. Arzu nerede? Bırakmış peşini. Yo, biz birlikteydik. Arzu'yla. Sonra dedim ki bak soğanlı söyleyeceğim ha dedim. Ha da öyle bıraktı gitti soğanı duyunca. İkinci seçeneğinim yani ben sana. Ne ikincisi? Aa, ne ikincisi? Ne diyorsun ya? Kaçıncı? En az 10-15 kişiye daha sordum. Tabii. Çok iddialıyız. Tabii. Onlar da soğanı duyunca vazgeçti. Görüyor musun bak? Dünyada ağzının tadını bilen arkadaş bulmak çok zor. Öyle. Doğada eşine az rastlanır bir tür. Mine insanı. Ya bir insan bunu nasıl soğansız yer ya? Nasıl olmuş mu? Çok iyi. Allah'tan biz bizeyiz. Güvenli bölge yani. Karşılıklı yani güveniyorsun. Öyle. Kızım ver onları da ben yapayım artık. Yok yok, olmaz öyle şey, olur mu? Hem zaten size garip gelecek biraz ama siz benim buradaki ilk misafirimsiniz. Madem öyle bundan sonra birbirimize gidip geliriz. Yani işte anca yıllık izinde falan. Pek zaman olmuyor. Eğer bir ihtiyacınız falan olursa yani bana seslenebilirsiniz. Benim uykum hiç ağır değildir. Hemen duyarım. Alayım ben onu. Şimdi Ömer böyle oturup seninle konuştuğumu duysa bana çok kızar. Ömer'in oğlum diye söylemiyorum. Çok iyi bir kalbi vardır. Vicdanlıdır. Çok iyi bir insandır Ömer. Öyledir muhakkak. Yani öyle. Öyle yani halinden belli zaten. Onunla ölüme bile gidebilirsin. Dostun olsun, yarın olsun. Seni asla yarı yolda bırakmaz. Evet, Ömer gerçekten çok iyi bir iş arkadaşı. Ben söylemiş olayım da. Tamam, ben de aklımda tutmuş olayım o zaman. Ha, bir de söylemesi gereken şeyleri zamanında söylemez. Ama söylenmemesi gereken şeyleri de pat diye söyler. İşte bunu çok iyi biliyorum. Tamam Onur. Yani iyisin. Yani bir şey yok Onur. Maşallahın var ya, iyisin. Nasıl iyi olayım bebekler? Kim bilir nerede Ayperi? En çok neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Geceleri ne yapıyor diye. Aç mı, açıkta mı diye. Ya Onur'um ya. Ya Allah aşkına yani ben o kızı gördüm. Çok da güçlü bir kız yani. Ha? Maşallah. O sokakta kalmaz, ben sana söyleyeyim. Ayperi kedi mi? Bak şimdi. Ya doktormuş. Sokakta kalmaz ne demek İhsan abi? Onur, bak sen şimdi üzüntüden alınganlık yapıyorsun kardeşim, sana söyleyeyim. Tabii canım, yani sen müdürüm yanlış anladın ya. Ya bari bize kim olduğunu söyleseydi. Bir hal çaresine bakmaz mıydık? Bakardık. Bakardık. Ben hak etmedim mi kim olduğunu öğrenmeyi? Bir veda bile etmeden gitti. Hak etmemişiz demek ki. Onur'um bak, sen konuştukça bu sözler senin kalbini kanatacak. Bektaş, ver şu sazı. Senin tesellin sazda. Ver. Şimdi çalarım işte.
Değmen benim gamlı yaslı gönlüme, değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Evvel bağban idim yarın bağında, evvel bağban idim yarın bağında. Talan vurdu ayvanlardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Talan vurdu ayvanlardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Gökyüzünde turna gibi dönende, gökyüzünde turna gibi dönende, baykuş gibi bir an yurda konanda, konanda, konanda. Baykuş gibi bir an konanda, konanda, konanda. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde, çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ferhat gibi Tatlı rüyalar. Tatlı rüyalar. Ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Annemi ağırladığın için teşekkür ederim. Yani ağırlayabilsem gam yemezdim. Allah'tan dün birazcık vaktim olmuştu da etrafı toplamıştım. Yok ya, toplamasan ne olacak? Annem bakmaz zaten öyle şeylere. Ya o bakar diye değil, ne bileyim, belki rahat edemez falan. Annem biraz böyle fazla konuşur. Sana da bir şeyler anlattı mı? Yo, ben hiç öyle çok konuştuğunu falan düşünmedim. Buna inanmamı beklemiyorsun değil mi? Yani annemle 10 saat aynı yerde kaldınız ve konu oraya gelmedi yani. Nereye? Ya gerçekten. Geldi, öyle hal hatırlaştık. Havadan sudan falan konuştuk, sonra uyuduk. Şimdi de uyandık zaten. Hı hı. Ne oldu? Bozuldun galiba senden bahsetmedik diye. Yok ya, yani aramızdaki şeyi sormadın yani. Sordum ama annen söylemedi. Afiyet olsun. Ellerine sağlık. Ya kusura bakmayın, böyle çok bir şey hazırlayamadım. Alışverişe bile çıkamadım ki. Olsun. Ben bir dahaki sefere size yerinden daha sağlıklı şeyler getireyim. Gerek yok anneciğim. Zaten kahvaltı yapmaya pek vaktimiz olmuyor. Ama siz getirirseniz ben hayır demem tabii ki. Hatta eğer Ömer rahatsız olursa benim dolabımda boş yer var. Orada muhafaza edebiliriz. Kahvaltıyı mutlaka yapın ama. Kahvaltı en önemli öğün. Kahvaltısını iyi yapana hastalık uğramaz. Vallahi anneciğim biz 6 yıl okuduk. Kahvaltı yapmadı diye hasta olduğunu görmedik daha.
Benim gitmem lazım. Aa nereye daha çayını yudumlamadın? Hasta beklemez anne. Bak kahvaltılık getireceğim diyorsun, görüyorsun kahvaltıya vakit yok. Hadi görüşürüz, afiyet olsun. Güle güle. Leyla'cığım ben kahvaltılıkları senin dolabına koyayım. Sen muhafaza edersin değil mi güzel kız? Olur tabii. Ne oldu Gökçe? Hocam hibritteki hasta kötüleşmiş. Durum nedir? Hocam hastanın yaşamsal bulguları hızla düştü. Hasta şu anda ne ARS'te? Nabız yok. Tamam, Turgut hocam bırakın ben devam edeyim. Devrediyorum. 3, 2, 1. Senle. Yalçın hocam, hasta ölüyor. Bizim iş yaptığımız ortaklarımızın hastası öyle mi? Evet. Ömer Hoca şu anda kalp masajı yapıyor ama işe yarayacağından emin değilim. Alo Yalçın. Senin Gümüşok'ta hiç işin gücün yok mu ya? Sen niye habire buraya arıyorsun? Telefonu Bülent'e ver. Bak bu çocuk ne yaptı ne etti hiç ilgilenmiyorum. Bilmek de istemiyorum ama bu çocuğa yapılanlar açıkça cinayete teşebbüs. Sen şimdi ne yapıyorsun? Cinayetin üstünü mü kapatmaya çalışıyorsun? Bu saçma sapan düşüncelerini kendine sakla. Bu adam bizim iş yaptığımız şirketin bir çalışanı. Özel olarak yakından ilgileniyoruz diyelim. Ama tabii sen bu laflardan anlamazsın. Ancak küçük mekanında top koşturursun. Öyle devam et. Bu hastanede her şey kuralına göre yapılır. Sadece ben değil, buradaki diğer doktor kardeşlerim de buradaki kurallara en az benim kadar bağlıdır. Anladın mı? Bu hastaneden hiçbir şey alamayacaksın. Bu hastaneden hiçbir şey alamayacaksın Yalçın. Yalçın hocam affedersiniz. Oraya geliyorum Bülent. Durumu idare et. Ömer'in de bir yere ayrılmadığından emin ol. Onunla konuşmam lazım. Hiç değilse bunu başar. Anladım Yalçın hocam. Tamam. Tamam. Hastaya 1000 cc izotonik verelim. 24 saat montöre bağlı kalsın. Tamam hocam. Ömer hocam, Bülent Hoca sizi görmek istiyor eğer müsaitseniz. Geç Gökçe. Ömer, hastanın durumu ne? Kalbi durdu da çalıştırmayı başardık. Anladım. O yüzden mi böyle yüzün asık? Yok. Belki de kahvaltıya katılamadığı için bizi kıskandı. Medya Hanım. Müjdemi isterim. Az evvel Gümüşok'tan aradılar. Tedavimiz karşılık buluyor. Ömerciğim çok geçmiş olsun. Annen iyileşiyor. Geçmiş olsun. Çok şükür. Bize Ömer'le biraz müsaade ederseniz konuşmam gereken bir konu vardı. Ömerciğim. Hastayı ileri tetkikler için Gümüşok'a nakletmeni rica ediyorum senden. Hastanın durumu biraz kritik. Eğer kıpırdatırsak ölebilir. Burada da ölebilir. Burada kalpten ölmese bile mikroptan ölür. Açıkçası şirket sahiplerinin gözü burayı pek tutmadı. Daha iyi bir tedavi görmesini istiyorlar. Hastanın hayatta kalması soygunla ilgili bilgi alabilmeleri için tek şans.
Yani herkes yaşamasını istiyor. Aksi bir durum yok. Benden desteklemediğim bir şeyi imzalamamı bekliyorsunuz. Öyle mi? Seni bir şey zorlamıyorum. Mantıklı düşünecek olursan sen de aynı şeyi göreceksin. Ama fazla vaktimiz yok. Hastayı burada tuttuğun her dakika riskini daha da arttırmış oluyorsun. Hem emin ol, nakletmek için hazırlattığım ambulans bile buradan daha güvenli. Ama siz daha raporlarına bile bakmadınız. Şu imzayı at, bizi bir dertten kurtar. Hastaya bir şey olacak olursa ortada bırakacak değiliz. Maddi manevi olarak ailesinin yanında olunacak. Hem hasta uyanır ve diğer soyguncular nerede olduğunu söylerse dava açmaktan bile vazgeçmeyi düşünüyorlar. Hayat kurtarmaya bir de bu yönden bak. Benim için önemli olan şey... Şu imzayı at, lafını öyle tamamlarsın.